Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo lauh deix mv duqv faaux naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun nduov maaih qangx duqv faaux naaiv daaih juangc jienv naaiv oc. Mbuo hnyangx dorng aqv, benx 11 hlaax nyieqc, benx nqa'haav laai norm อาทิตย์ nyei naaiv bieqc. Naaiv benx 12 hlaax nyieqc, 12 hlaax wuov norm hlaax benx hlaax jomc. Naaiv hnyangx-daauh oc, hnyangx-jomc nyei hnoi. Bun mbuo mbenc sin mbenc hnyouv, mbuo duqv mbenc sin mbenc hnyouv, mbuo duqv zoux ziangx yiem naaiv 11 hlaax benx laengz zingh zipv, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh goux jienv bun mbuo yiem wuov norm hnyangx aengx daaih taux ih hnoi, bun mbuo hnyangx lamh dorngx mbuo aengx bieqc ndau wuov Yesu cuotv seix nyei zipv nyei ziangh hoc aqv. Haaix norm yiem muoz-doic mbuo duqv la'kuqv Tin-Hungh, mbuo duqv la'kuqv Tin-Hungh, jangx jienv, don't forget your God, don't forget add God that you want to give to God on your list on this year. Duqv la'kuqv oc. Yiem mbuo nyei, mbuo ih hnyangx mbuo oix dorh haaix nyungc fungx bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, fungx bun mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv sin. Yiem naaiv 12 hlaax mbuo zorng, mbuo buatc naaiv lungh ndiev norm-norm deic-bung nor zorng, mbuo buatc haaix ndau yaac nor zorng ndiangx, zorng biauv, maaih dang njang oc. Benx yietc norm nyungc zeiv bun taux mbuo, benx Ziouv Yesu se benx njang ziux cuotv. Hnangv naaiv, mbuo buatc longx haic, yietv taux naaiv Christmas nyei ziangh hoc mbuo buatc ndau wuov, mbuo nyei biauv-hlen fai janx biauv haaix ndau yaac maaih deix njang deix dang ziux jienv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv, ndau wuov ih hnoi bun mbuo gapv zunv, mbuo mangc deix Ging-Sou yiem naaiv oc. Ndau wuov benx hlaax jomc yiem naaiv 11 hlaax, yiem naaiv Thanksgiving nyei ndau wuov season oc, end of the last weekend of the month. Nor bun mbuo yiem naaiv bieqc siang-hlaax mingh, mbenc sin mbenc hnyouv, bieqc ndau wuov Yesu cuotv seix nyei zipv nyei ziangh hoc oc. Bun mbuo, naaiv ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem naaiv Cong-Mengh Waac 30 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc yiem naaiv oc. Cong-Mengh Waac 30 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc yiem naaiv. 7 yiemc, Tin-Hungh aah! Yie oix tov i nyungc meih. Yie maiv gaengh daic, naaiv deix i nyungc tov meih maiv dungx ngaengc, maiv bun yie. 8, tov bun gorngv-baeqc caux jaav nyei waac leih go yie. Tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. 9, nziex yie duqv nyanc beuv yaac maiv nyiemc Ziouv ziouc gorngv, Ziouv se haaix dauh? Fai nziex yie jomc daaih ziouc nimc ga'naaiv, bun yie nyei Tin-Hungh nyei mengh maaih uix. Naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Ceng laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv, bun mbuo baengh orn naaiv aanx duqv nzuonx taux Ziouv sin dinc juangc jienv ceng Ziouv, taaih Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hlo haic nyei en, yaac bun yie ih hnoi aengx maaih qangx yiem naaiv, baac naaiv daaih taan Ziouv nyei waac. Yie mbuo juangc jienv hoqc deix Ging-Sou, tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dorh yie gorngv nyei waac, dorh yie ndau wuov caux jienv mienh muoz-doic juangc jienv hoqc weic longc deix Ging-Sou njiec taux bun yie mbuo, bun yie mbuo haih yiem yie mbuo hnyouv daaih longc yiem seix zaangc, haih caux Ziouv horpc hnyouv, haih mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, duqv yietc liuz benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz. Laengz zingh Zaangc Diex. Tov meih Singx Lingh tengx yie mbuo dauh dauh ih hnoi bieqc yiem naaiv nyei, mv gunv yiem biauv fai yiem ndie-sai biauv, maaih deix butv baengc, maaih deix maaih ziex nyungc buonc hnyouv, mv maaih baengh orn, tov meih nyei Singx Lingh njiec buangv ninh mbuo, yiem ninh mbuo sin zaangc, bun ninh mbuo zungv la'kuqv nzengc ninh mbuo zeqc naanc, bun ninh mbuo zungv longx nzengc daaih aengx duqv baengh orn nyei, zungv oix jiez sin daaih, oix doqc Ziouv nyei waac, oix yiem hnyouv zungv oix ceng Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bungx norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo juangc jienv hoqc meih nyei waac. Laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv yiem hlang jiex Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi se mbuo gorngv taux gorngv naaiv deix Ging-Sou nyei waac se bun mbuo buatc taux gorngv, gorngv taux gorngv mbuo daux gaux oc, daux gaux nyei jauv, bun mbuo ih hnoi mangc taux mbuo ganh yietc norm waac naaic taux mbuo ganh oc, naaic taux mbuo ganh. Se gorngv mbuo ndo wuov nyei, Tin-Hungh bun mbuo duqv naaic, oix naaic i nyungc, Tin-Hungh bun mbuo, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor naaic Tin-Hungh oc, caux Tin-Hungh, hnangv haaix nor tov Tin-Hungh oc, yiem mbuo nyei maengc dorh daaih tov longc Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv dauh hungh diex ndo wuov nyei waac, ninh hnangv haaix nor tov, ninh oix duqv nyei, weic ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh oix zuqc hnangv haaix nor tov deix jauv daaih gunv, tov Tin-Hungh bun ninh oix zuqc ndo wuov yiem ninh nyei maengc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor yiem seix zaangc hnangv haaix nor puix Tin-Hungh oc, bun mbuo mangc taux hnangv nor. Ih hnoi mbuo mangc taux gorngv, hlo dauh se gorngv taux gorngv, mbuo daux gaux oc, naaiv se ninh daux gaux ninh tov nyei jauv. Ih hnoi yaac bun taux mbuo mangc taux mbuo ganh, zaah mangc mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo mangc gaax mbuo nyei, se gorngv mbuo benx yietc norm nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc taux mbuo ganh hnangv naaiv nor, hnangv haaix dauh hungh ninh naaic nyei jauv. Liuz mbuo yiem mbuo nyei hnyouv mbuo oix tov haaix nyungc oc, oix tov haaix nyungc Tin-Hungh oix bun mbuo yiem mbuo dongh mbuo ziangh jienv ziangh hoc oix zoux hnangv haaix nor mbuo mangc taux. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv naaiv dauh hungh ninh tov nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, Tin-Hungh aah, yie oix tov i nyungc meih oc. Hnangv naaiv naaic taux bun taux mbuo, hnangv naaiv bun taux mbuo, dorh mbuo nzuonx taux norm ziangh hoc, nzuonx taux naaiv dauh hungh nyei norm ziangh hoc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo hnangv naaiv nor tov nyei fai oc, yiem mbuo nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax ninh tov nyei jauv hnangv haaix nor oc, bun mbuo buatc taux yiem norm, yiem mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, ndorm-ndorm hiuv duqv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ninh bun ziangx mbuo daux gaux nyei jauv, mbuo hnoi-hnoi taux ninh jiu tong mbuo zuqc maaih hnoi-hnoi ndorm-ndorm muonz-muonz caux ninh daux gaux. Mv baac naaiv dauh hungh ninh daux gaux nyei jauv, ninh gorngv nyei jauv, ninh tov i nyungc jienv jiex dongh ninh maiv gaengh daic nyei ziangh hoc ninh oix, Tin-Hungh maiv dungx ngaengc, oix zuqc bun ninh, oix zuqc hnangv dongh haaix nyei waac bun mbuo mangc taux oc. Mangc taux mbuo hoqc yiem naaiv deix nyei nyungc jauv daaih puix mbuo nyei maengc hnangv haaix nor dorh mbuo. Yiem naaiv oc, mbuo maaih i joux waac yiem naaiv, dongh ninh tov oc, ninh da'yietv ninh gorngv ninh oix tov i nyungc, i nyungc meih, se gorngv taux gorngv i nyungc meih, meih se naaiv se gorngv Tin-Hungh. Meih joux waac se naaiv gorngv taux Tin-Hungh, ninh oix gan Tin-Hungh tov, Tin-Hungh oix zuqc maiv dungx ngaengc, oix zuqc bun ninh wuov, dongh ninh tov nyei wuov oc, hnangv nor. Da'nyeic dongh ninh tov nyei se bun taux gorngv tov bun gorngv-baeqc caux jaav, tov guangc zuiz waac wuov, wuov computer ganh correct ndo wuov nyei, ninh ganh ndo wuov correct benx ndo wuov America nzaangc, ninh gorngv heuc Java oc, zien-zien ninh gorngv Java oc. Maiv jangx wuov ganh fiev nzunc oc, naaiv wuov zuqc wuov ninh automatic ninh ganh ndo wuov tiuv daaih. Mbuo mborqv mienh nzaangc naaiv haih tiuv benx janx-nzaangc daaih oc, hnangv nor. Naaiv maiv jangx mangc, tov guangc zuiz joux waac. Zien-zien gorngv jaav nyei waac oc, jaav nyei waac. Leih go yie oc, leih go yie. Hnangv naaiv oc. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax, mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv, yiem naaiv ninh gorngv tov da'yietv joux waac mbuo bieqc taux gorngv ninh tov nyei jauv oc, hnangv haaix nor. Ninh gorngv, yie oix tov i nyungc meih, tov i nyungc meih. I nyungc meih naaiv ninh gorngv ninh tov i nyungc meih, dongh ninh maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, tov maiv dungx ngaengc, maiv bun yie. Naaiv, yiem naaiv dauh hungh ninh oix tov nyei jauv ninh oix hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv mbuo ndorm-ndorm mbuo maaih mienh ndo wuov nyei hnangv naaiv nor tov jiex nyei fai? Naaic taux mbuo ganh yiem mbuo nyei maengc. Hiuv duqv mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo qiemx zuqc mbuo daux gaux nyei jauv, mbuo tov nyei jauv, hnangv haaix nor tov oc, hnangv nor tov. Hnangv naaiv dauh hungh ih hnoi naaiv joux waac ninh tov naaiv, ninh mv tov nyungc camv, baac ninh tov i nyungc, tov i nyungc, tov i nyungc. Mbuo maaih mienh, mbuo yietc zungv Giduc mienh mbuo duqv daux gaux tov nyei fai? Mbuo tov haaix nyungc? Haaix nyungc jienv jiex bun mbuo? Yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix duqv hnangv haaix nor oc? Tov mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo daux gaux, mbuo oix tov Tin-Hungh dongh mbuo ziangh jienv maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, oix Tin-Hungh hnangv haaix nor ndau wuov dorh mbuo, ndau wuov ceix bun mbuo nyei jauv oc. Naaiv mbuo mangc taux mv daan mv dauh hungh aqv, yiem zinh ndaangc mbuo yaac buatc ndau wuov maaih ndau wuov nyei, ndau wuov nyei, maaih ganh, ndau wuov nyei ganh tov nyei, yaac maaih fih hnangv nyei oc. Yiem mbuo ziangh jienv ziangh hoc, yiem mbuo oix tov nyei ziangh hoc oc, mbuo yaac mangc taux, aengx bieqc taux borqv jienv yiem naaiv ninh gorngv, tov ceix bun meih nyei bou maaih cong-mengh. Tov ceix bun meih nyei bou maaih cong-mengh. Yiem Da'yietv Hungh Douh da'3 zaang da'9 yiemc wuov, mbuo doqc, mbuo doqc mangc yiem naaiv, yiem naaiv ninh gorngv, weic naaiv tov ceix bun meih nyei bou maaih cong-mengh, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, weic bun yie haih gunv duqv meih ndongc naaiv camv nyei baeqc fingx. Naaiv dauh hungh ninh yaac tov, ninh tov Tin-Hungh oix bun ninh, ninh oix tov ninh qiemx zuqc cong-mengh oc, cong-mengh, qiemx zuqc cong-mengh, oix bun ninh maaih cong-mengh, oix hiuv duqv longx fai hiuv duqv ciouv, haaix nyungc waaic, haaix nyungc longx oc. Naaiv ninh mbuo tov deix yietc zungv, weic ninh mbuo qiemx zuqc naaiv deix nyei jauv, dongh ninh oix nyei jauv, jienv jiex nyei jauv bun ninh tov duqv horpc nyei jauv. Weic zuqc ninh mv oix ndau wuov tov mbuo, yiem mbuo daux gaux oc, bun mangc taux mbuo yietc zungv mbuo daux gaux ndorm muonz daux gaux mv baac nzunc baav mbuo daux gaux naaic mbuo tov ganh nyungc tov, tov maiv longc jienv nyei dorngx mbuo yaac tov ziex nyungc nyei. Hnangv naaiv oc, mbuo buatc taux gorngv, mv baac mbuo buatc taux naaiv deix i joux waac i dauh tov nyei jauv, mbuo buatc taux ninh mbuo tov nyei, ninh mbuo mv deix tov haaix nyungc. Ninh mbuo tov taux weic bun ninh mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv, zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Jangx wuov dauh tov nyei jauv oc, yaac tov, wuov dauh yaac aengx tov taux, aengx ndau wuov aengx tov taux wuov dauh nyei qiemx zuqc, ninh qiemx zuqc gorngv oix longc cong-mengh, tov cong-mengh, bun ninh haih hiuv duqv longx fai hiuv duqv ciouv. Bun ninh haih hiuv duqv longx fai hiuv duqv ciouv, bun ninh haih gunv duqv baeqc fingx, weic zuqc gunv baeqc fingx, mbuo mv zeiz la'guaih ndau wuov mv maaih cong-mengh mienh mbuo haih gunv duqv njiec nyei fai? Maiv haih duqv oc. Gunv baeqc fingx nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh gengh oix zuqc maaih cong-mengh, maaih hlang nyei cong-mengh, gengh guai nyei nyungc, cong-mengh longx nyei nyungc. Hnangv naaiv ninh tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ndau wuov ceix cong-mengh bun ninh haih hiuv duqv gunv, maaih cong-mengh haih gunv duqv njiec ninh nyei baeqc fingx. Hnangv naaiv oc, mbuo, hnangv naaiv yiem mbuo nyei maengc, mbuo ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc jiex daaih ziangh hoc mbuo tov jiex deix jauv nyei fai oc, mbuo buatc taux, maaih taux bun mbuo oc. Hnangv naaiv jiex mingh yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv yiem naaiv mbuo yaac wuov hiuv duqv mbuo nyei Sunday school yaac wuov doqc jienv yiem naaiv deix, wuov yiem naaiv buonv Ging-Sou nyei oc, maaih gaengh dorngx nyei hnamv daaih, mbuo corc doqc jiex daaih. Yiem naaiv mbuo yaac borqv jienv gorngv yiem naaiv yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv, meih oix yie weic meih zoux haaix nyungc gunv tov aqv. Naaiv mbuo buatc taux mangc taux wuov E^li^yaa, E^li^yaa ninh oix lamh deix, Tin-Hungh lamh deix dorh ninh faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc. E^li^yaa, Tin-Hungh lamh deix dorh ninh faaux tin-dorngh ziangh hoc, ninh mbuox ninh nyei borng-buoz mienh, ninh nyei bou fai E^li^saa, E^li^saa, Ninh yiem jienv ziangh hoc, ndau wuov, ninh naaic taux E^li^saa. Ninh yiem jienv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv gaengh dorh nyei ziangh hoc, ninh naaic gaax E^li^saa, Meih oix yie tengx meih haaix nyungc? Tengx meih tov haaix nyungc? Yiem naaiv mbuo doqc mangc oc, ninh gorngv, Jiex buov ngaanc ziqc ndaaih liuz, E^li^yaa gorngv mbuox E^li^saa, E^li^saa gorngv mbuox E^li^saa, Ziouv maiv gaengh zipv yie leih nqoi meih. Meih oix yie weic meih zoux haaix nyungc? Gunv tov aqv. E^li^yaa naaic taux E^li^saa, Tin-Hungh maiv gaengh dorh ninh faaux lungh, maiv gaengh dorh ninh nzuonx tin-dorngh, maiv gaengh dorh ninh faaux lungh nyei ziangh hoc, heuc E^li^saa gunv tov aqv, oix qiemx zuqc haaix nyungc gunv tov. Mbuo mangc gaax yiem naaiv oc, da'nyeic Hungh Douh da'nyeic zaang da'juov yiemc naaiv, E^li^saa hnangv nor, E^li^saa hnangv nor dau oc, ninh gorngv, Tov bun yie duqv nzipc sung gouv meih nyei qaqv. Duqv nzipc sung gouv meih nyei qaqv. Naaiv E^li^saa ninh oix duqv nyei, ninh oix wuov dauh tengx ninh tov. Oix bun ninh oix hnangv wuov E^li^yaa nor maaih lingc maaih hatc maaz haih zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov nyungc oc. Ninh oix duqv hnangv naaiv nor, oix duqv hnangv nor. Mv baac Ging-Sou aengx borqv jienv mingh ndaauv nyei yiem naaiv gorngv mbuo oix doqc mangc, oix hnangv haaix nor mangc gaax wuov E^li^yaa, E^li^yaa hnangv nor ndau wuov dau E^li^saa dongh ninh tov nyei. Mbuo gunv doqc mangc yiem wuov da'ziepc yiemc wuov, da'ziepc yiemc wuov mingh. Naaiv weic zuqc yiem naaiv, an naaiv naaiv yie ndau wuov nyei, camv daaih naaiv yie mbuo maiv ziangh hoc oc. Maaih ndaauv nyei mbuo gorngv, maiv ziangh hoc mbuo gorngv duqv nzengc, gorngv deix eix leiz naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv, yiem mbuo daux gaux mbuo tov nyei fai mbuo oix mienh tengx mbuo tov Tin-Hungh bun nyei buonc, naaiv oix duqv nyei buonc. Ndau wuov, tov, ndau wuov, daaih bun mbuo jangx taux gorngv bun mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo oix hnangv haaix nor, oix Tin-Hungh oix tengx mbuo hnangv haaix nor, mbuo haih duqv ndau wuov, yiem mbuo tov nyei, tov duqv horpc nyei ziangh hoc ndau wuov nyei, bun ndau wuov, yiem mbuo nyei maengc mbuo yiem seix zaangc mbuo oix hnangv haaix nor ziangh, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv haaix nor oc. Yiem naaiv dorh mbuo yiem mbuo nyei maengc mingh wuov douc fai hnangv haaix nor dorh mbuo oc, tov Tin-Hungh hnangv nor oc bun mbuo mangc. Naaiv mbuo mangc taux gorngv benx da'yietv joux waac se gorngv taux gorngv naaiv dauh hungh ninh qiemx zuqc nyei jauv, dongh ninh tov nyei, dongh ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc, ninh tov i nyungc, tov i nyungc. Ih hnoi mbuo buatc taux gorngv maiv daan kungx ninh ganh tov, mv baac maaih dieh dauh aengx qiemx zuqc aengx tov fih hnangv nyei. Naaiv mbuo mv deix yietc zungv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih mienh mbuo yietc zungv mbuo tov jiex nyei fai oc, naaic taux mbuo ganh. Mbuo tov jiex nyei fai, fai yaac mbuo oix Tin-Hungh hnangv nor, nor ih zanc mbuo yiem mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix duqv haaix nyungc, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haaix nyungc, oix bun mbuo benx fai maaih zinh maaih nyaanh camv fai, fai maaih haaix nyungc oc yiem mbuo nyei maengc. Borqv jienv mingh mangc gaax oc bun mbuo yiem bieqc taux da'nyeic joux waac, mbuo ziangh hoc yaac wuov tiux jienv mingh nor, wuov mbuo mingh siepv deix oc. Da'nyeic joux se gorngv taux gorngv naaiv dauh ninh tov nyei i nyungc se dongh naaiv, dongh naaiv, dongh naaiv, tov bun gorngv-baeqc caux jaav, caux jaa-waac leih go, leih go yie. Mbuo duqv tov jiex haaix nor nyei fai oc? Hiuv duqv gorngv gorngv-baeqc nyei waac caux jaav nyei waac se gorngv mbuo maaih naaiv deix jauv mbuo zoux deix sic nor mbuo duqv puix duqv benx Tin-Hungh nyei fai oc? Weic zuqc Tin-Hungh se ninh benx cing-nzengc mienh, cing-nzengc mienh. maaih zien leiz hnangv, maiv maaih jaav nyei oc, maiv maaih jaav nyei, yaac maiv maaih gorngv-baeqc nyei jauv oc. Yiem naaiv maaih, yiem naaiv da'betv yiemc, Cong-Mengh Waac 30 zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc naaiv benx maaih biaa joux waac yiem naaiv bun mbuo buatc taux gorngv, da'yietv, naaiv da'betv yiemc ninh gorngv, Tov bun gorngv-baeqc caux jaav nyei waac leih go yie. Ninh oix tov Tin-Hungh tengx ninh, maiv dungx bun ninh gorngv-baeqc fai maaih jaav, gorngv jaav nyei waac daaih yiem ninh. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx ninh nqaeqv jienv, tengx ninh dongh bun ninh maaih mv deix ndau wuov nyei jauv, dongh bun maaih deix nyei jauv daaih yiem ninh nyei maengc haih ziqc zuiz. Naaiv se gorngv daaih gorngv mbuo hnyouv zingx nyei jauv, ziepc zuoqv hnyouv nyei jauv oc. Ninh oix bun ninh nyei maengc caux Tin-Hungh, oix bun zuqc maaih ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei caux Tin-Hungh. Hnangv naaiv ninh tov Tin-Hungh bun ninh ndau wuov gorngv, maiv dungx ndau wuov nyei bun ninh gorngv-baeqc caux jaav nyei waac leih go ninh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, yiem mbuo seix zaangc yiem baamh gen mbuo, mbuo baamh mienh naaiv, maaih ziangh hoc mbuo gengh ndau wuov mv deix naaiv jauv, mv deix nyei dongh mv kang nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac, maaih ziangh hoc mbuo haih ndau wuov nyei, haih hnangv naaiv nor oc, haih hnangv naaiv nor, haih ndau wuov nyei benx gorngv-baeqc nyei jauv yaac maaih yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv, caux jaav nyei waac yaac maaih oc. Hnangv naaiv nor mbuo ndau wuov nyei oix zuqc ndau wuov nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nor, mbuo oix zuqc maaih Tin-Hungh gunv jienv tengx jienv mbuo, mbuo oix zuqc mv dungx maaih deix hnyouv daaih yiem ninh mbuo oc. Yiem naaiv yaac fih hnangv ninh aengx bun taux gorngv, tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Mienh muoz-doic, weic zuqc haaix dauh yaac oix butv zoih hnangv zeiz. Haaix dauh oix maaih nyaanh oc. Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv, maiv dungx bun ba'laqc jomc fai ba'laqc butv zoih. Se gorngv mbuo ba'laqc jomc nor, mbuo ziouc haih zoux cuotv sic fai mbuo maiv maaih zinh maiv nyaanh maaiz fai mbuo oix zuqc mingh zorqv mienh nyei ga'naaiv fai mauv mienh nyei ga'naaiv fai daaih yiem mbuo nyei maengc daaih benx mbuo nyei. Se gorngv mbuo ba'laqc butv zoih cung nor, mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh oc, la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo kungx hnamv nyaanh hnangv, mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo hiuv nyei fai? Naaiv oc, mbuo, ninh oix yiem mbu'ndongx, ninh oix yiem mbu'ndongx hoc hnangv, duqv ba'laqc jomc, duqv ba'laqc butv zoih. Hnangv naaiv, bun mbuo buatc taux gorngv hnangv nor. Liuz ninh gorngv, tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. Fih hnangv, fih hnangv nyei. Ninh yaac oix yiem mbu'ndongx bun mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv hnangv. Mv gunv Ging-Sou fiev jienv gorngv bun mbuo, jangx jienv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yesu gorngv mbuox mbuo, ih hnoi maaih ih hnoi nyei nyanc, njang hnoi maaih njang hnoi nyei oc. Hnangv naaiv bun mbuo buatc taux gorngv naaiv dauh ninh tov nyei jauv, ninh oix tov Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh gorngv-baeqc caux jaav nyei waac leih bun ninh, yaac maiv dungx bun ninh ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun ninh gaux nyanc gaux hopv hnangv. Gaux nyanc gaux hopv hnangv, ih hnoi yie maaih gaux ih hnoi nyanc hnangv. Mv gunv njang hnoi mbuo maiv nyanc yaac mbuo ndau wuov nyei, mbuo yaac zuqc nzauh. Tin-Hungh ninh gorngv taux gorngv maaih gaux nyanc gaux hopv hnangv, mv maaih gorngv mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei, mv baac mbuo qaqv nzaaux daaih ndui ndui an buangv nzengc ndau fai oc. Ih jaax zuqc mbuo maaih jiex daaih lauh nyei ziangh hoc benx 2000 hnyangx nyei ziangh hoc oc. Mbuo buatc janx sing taux gorngv, o, lungh ndiev naaiv ndau wuov Yesu daaih, lungh ndiev wuov maiv maaih hmeiv fai maiv maaih juv nyanc aqv. Maaih mienh camv gorngv maaiz daaih nzauh ziex pallet nyei ndui jienv garage oc. Nqa'haav hnangv nor zoux deix naaic, daaih zuov guangc nzengc nyei mv zeiz, mv benx nyanc buov gaeng nzengc nyei mv zeiz. Mienh muoz-doic, mbuo fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo Ndau wuov, maiv duqv taux njang, nzauh taux njang hnoi nyei jauv. Naaiv mbuo borqv jienv oc. Yiem naaiv da'juov yiemc, ninh gorngv taux gorngv, nziex yie duqv nyanc beuv, yie yaac maiv nyiemc Ziouv, ziouc gorngv, Ziouv se haaix dauh? Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Se gorngv mbuo hnangv beiv hnangv mbuo ndorm-ndorm muonz mbuo nyanc hnaangx naaic oc, mbuo nyanc hnaangx nor mbuo lueic nzengc nyei, mv oix zoux haaix nyungc aqv. Fai mbuo nyanc beuv haaix nyungc kuv gorx daic, nyanc gorx nyanc zungx nzengc, nyanc gorx, nyanc gorx maaih deix gorx la'kuqv zungv, nyanc gorx zeiz la'kuqv, mbuo buatc nyei fai? Maaih deix gorngv, maaih deix gorngv, naaiv zoux la'kuqv gorx nyanc gorx siangx la'kuqv nyei, hoz piatv yaac jangx zuqc waan fai oc. Se hnangv nor oc, ninh gorngv laaic nyanc beuv cung nor mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh. Se beiv hnangv gorngv mbuo maaih camv cung, kungx mauv jienv naaiv nyungc ndau wuov nyei zinh nyaanh nyei jauv, mangc jienv zinh nyaanh mingh hnangv, leih go Tin-Hungh. Leih go Tin-Hungh benx hnamv nyei zuiz nyei, benx ganh bung mingh ganh bung nyei oc. Mbuo mv jangx taux Tin-Hungh aqv. Mv gunv leiz-baaix hnoi yaac baac ndaam jienv hei fai mingh faaux biauv-ngorh mingh caeqv biauv bieqc nyaanh fai? Mv gunv leiz-baaix hnoi fai zueiz jienv wuov casino waan blong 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 fai gorngv mauv jienv gorngv, ov, ih hnoi yie zuqc daaih, ih hnoi yie a'hmuangx benx buatc gorngv yie duqv jackpot fai oc, jackpot fai zueiz jienv wuov nqamv. Nduqc haaix nqamv yaac wuov norm ga'naaiv gorngv heuc doic dapv doic dapv doic dapv, mv haih duqv torh nzuonx. Zoux zoux mbuo zinh ndaangc mingh nzengc yaac leih go Tin-Hungh, cuotv Tin-Hungh nyei oc. Hnangv naaiv, mbuo naaiv se bun mbuo jangx taux gorngv, yiem mbuo nyei maengc dorh daaih mangc gaax mbuo, bun mbuo zaah mangc mbuo, ndorm muonz mbuo qiemx zuqc naaiv deix jauv hnangv naaiv dauh, ndau wuov, naaiv dauh mienh fai naaiv dauh hungh tov nyei jauv, ninh oix Tin-Hungh maiv dungx ngaengc. Yiem ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc, ninh oix Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh nyei ziangh hoc oc, njoux ninh, tengx ninh haih zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv oc, bun mbuo. Se gorngv yie naaiv mangc jienv mingh oc, bun mbuo buatc taux liuz da'nyeic yaac aengx bieqc taux borqv jienv ninh gorngv, fai nziex yie jomc daaih nor nimc ga'naaiv bun yie nyei Tin-Hungh nyei mengh maaih uix. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo jomc, se gorngv mbuo gengh jomc nor, mbuo ziouc mv maaih haaix nyungc nor, mbuo mv maaih hnyouv za'eix, mv maaih hnyouv nyanc fai, mbuo ziouc buatc ga'naaiv mbuo yaac haih nimc, haih nimc. Hnangv naaiv gorngv mbuo yietv nimc ga'naaiv nor benx zuiz mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo nimc ga'naaiv mbuo benx zuiz, benx zuiz-mienh. Naaiv benx bun Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo naaiv gorngv mbuo maaih naaiv deix jauv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, naaiv benx mbuo dorh Tin-Hungh nyei mbuox, ninh benx zuiz oc, benx zuiz. Mbuo maiv horpc zuqc ndau wuov nyei deix jauv. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo buatc taux gaax naaiv dauh hungh ninh qiemx zuqc nyei jauv. Ninh naaic nyei i nyungc nyei jauv se hnangv naaiv, bun mbuo hoqc taux yiem naaiv, bun mbuo duqv yiem ninh nyei hnyouv ninh oix, ninh maiv oix maaih mv deix jauv, ninh oix tov Tin-Hungh tengx jienv mv deix jauv bun ninh. Yiem mbu'ndongx hoc mv dungx bun ninh ndau wuov maaih gorngv-baeqc nyei hnyouv, mv dungx bun ninh maaih gorngv jaav waac nyei hnyouv, mv dungx bun ninh ndau wuov ba'laqc jomc fai ba'laqc butv zoih. Mv dungx bun ninh, bun ninh maaih gaux hopv, gaux nyanc gaux hopv hnangv. Naaiv se gorngv bun ninh camv-camv, bun ninh haiz ba'laqc camv sung nor, ninh nyanc beuv fai maaih camv sung nor, ninh lorqc kuv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ninh oix duqv nyei hnangv nor. Hnangv naaiv ih hnoi naaic taux mbuo ganh, mbuo yiem seix zaangc, zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv dongh mbuo hnamv nyei jauv caux Tin-Hungh oix hnangv haaix nor dorh mbuo oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv, mv zuqc mbuo zaah mangc gauh ndo deix mbuo buatc taux gorngv gorngv-baeqc caux jaav nyei waac se hnangv haaix oc. Yiem naaiv nyei eix leiz borqv jienv yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv oc, yiem naaiv, mienh nzuih baengx, mienh nyei nzuih baengx, mienh nyei nzuih gorngv-baeqc, Ziouv gamh nziev haic. Naaiv yietc nyungc ninh mv oix gorngv-baeqc nyei jauv. Gorngv mbuo maaih gorngv-baeqc nyei mienh nyei hnyouv, gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, Ziouv nzorng haic, Ziouv gamh nziev haic. Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maiv oix aqv. Hnangv naaiv ninh cingx daaih gorngv ninh oix maiv bun maaih deix yiem ninh nyei maengc, yiem ninh nyei maengc. Ninh maiv oix maaih gorngv-baeqc nyei hnyouv fai gorngv jaav nyei waac yiem ninh nyei maengc. Ninh oix tov Tin-Hungh tengx ninh. Mv baac dongh ziepc zuoqv nyei zoux wuov deix, ninh a'hneiv haic. Gorngv-baeqc nyei, maaih mienh nyei nzuih gorngv-baeqc, Ziouv gamh nziev, mv baac dongh wuov ziepc zuoqv nyei deix, Tin-Hungh a'hneiv oc. Hnangv naaiv, mbuo oix zuqc simv oc, zuqc simv, simv naaiv gorngv-baeqc nyei jauv, jaav nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh ninh youx oc, Tin-Hungh ninh gamh nziev haic deix jauv oc. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac 12 zaang 22 yiemc wuov. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac 12 zaang 20 yiemc wuov, 22 yiemc wuov, ninh gorngv, naaiv mv nzunc taux mbuo mangc gaax jomc fai butv zoih oc. Aengx bieqc taux mbuo aengx saa mangc doz nzengc gorngv taux gorngv jomc nyei fai butv zoih nyei jauv oc. Doqc jangx mbuo gorngv wuov, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv zuqc maaih zinh nyaanh daaih ndui buangv nzengc ndau. Mv zuqc maaih wuov ga'naaiv ndui jienv ndau, wuov jiex sioux fai yangh nzengc lai waaic huv nzengc jienv ndau zoux benx gaeng nzengc aqv. Mv zuqc maaih deix. Ninh gorngv heuc mbuo da'faanh gan longx Tin-Hungh. Da'faanh haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv dongh ninh maaih nyei, dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo ih zanc maaih nyei ziangh hoc, maaih gaux nyanc nyei ziangh hoc, naaiv dauh za'gengh butv zoih. Mbuo mv zuqc mingh ndau wuov, zoux gorx ndau wuov, hanc cuotv ndiepv taux ndau nzengc, ndau wuov liouh yietc hnoi duqv dingh วันเสาร์ วันอาทิตย์ zoux nzengc, bietv daaih ndui-ndui jienv ndau. Mbuo mv zuqc hnangv naaic zoux. Ninh gorngv da'faanh gan longx Tin-Hungh, ndau wuov buangv hnyouv mbuo maaih nyei, wuov dauh butv zoih. Weic hnangv naaiv oc, gorngv taux butv zoih nyei jauv. Liuz hnangv naaic, da'faanh mbuo maaih nyanc, maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Da'faanh mbuo maaih mv deix aqv, mbuo butv zoih aqv. Da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, mbuo buangv hnyouv. Mbuo mv dungx mauv. Naaiv weic zuqc bun mbuo taux gorngv jomc fai butv zoih nyei jauv. Gorngv mbuo blatc jomc fai butv zoih nor, mbuo ndau wuov nyei haih leih go Tin-Hungh, mv duqv caux Tin-Hungh juangc. Nza'heix mbuo mv duqv ndau wuov gaax hingv, nza'heix mbuo ndau wuov mv duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv. Nza'heix mbuo piatv norm, piatv wuov, mbuo mv duqv mingh taux tin-dorngh, mv duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mbuo gorngv mbuo leih go Tin-Hungh nor hnangv nor, mbuo mangc taux weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn, orqv sic nyei gorn. Weic zuqc mbuo buatc taux gorngv mauv zinh mauv nyaanh se orqv sic nyei gorn oc. Naaiv Ging-Sou yaac fiev nyei gorngv, laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Naaiv nyungc mienh maaih nyei oc. Mbuo buatc taux yiem naaiv seix zaangc, mbuo buatc taux maaih mienh butv zoih, maaih mienh maaih naaiv nyungc hnyouv nyei mienh, mauv zinh mauv nyaanh maaih camv gorx, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei mv maaih njien-youh hnyouv. Maaih ziangh hoc ninh mbuo gauh nzauh camv, gauh nzauh, gauh ndau wuov nyei kouv jiex ndau wuov mbuo bu-tong mienh ndau wuov maaih gaux nyanc gaux hopv, mbuo maaih camv nyei mienh. Ninh mbuo benx nyei mienh, ninh mbuo maaih ziangh hoc ninh mbuo maaih nyei zinh nyaanh camv, mv baac ninh mbuo mv maaih njien-youh, maaih you-nzauh. Maaih you-nzauh hnangv nzuqc, maaih nzuqc baqv jienv ninh mbuo nziu oc. Hnangv naaiv nor, bun mbuo mangc taux gorngv zinh nyaanh nyei jauv fai mauv ga'naaiv nyei jauv oc, se hnangv naaiv nor, bun mbuo mangc taux. Mbuo buatc taux gorngv gorngv-baeqc korngx jaav nyei waac naaiv se benx wuov Saadaan, Saadaan benx zuiz. Weic zuqc Saadaan mienv se ninh mv maaih ndau wuov zien leiz, ninh kungx nduov mienh hnangv, gorngv-baeqc nduov mienh hnangv. Ninh zoux gorngv-baeqc nyei die oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv Saadaan zoux gorngv-baeqc nyei die oc. Bun mbuo jangx taux naaiv, ninh mv maaih longx, kungx zoux waaic nduov mienh hnangv. Ninh mangc mv duqv haaix ndau, ninh nduov mbuo. Ninh dorh zinh nyaanh nyei jauv dorh daaih bun mbuo haih ging borqc mbuo, zoux nduov mbuo, gorngv-baeqc nduov mbuo, mauv nduov mbuo leih go Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo zuqc yiem dingc, yiem horpc. Hnangv naaiv dauh hungh, ndau wuov ninh naaic nyei, ninh oix duqv nyei jauv, bun mbuo yiem horpc mbu'ndongx, yiem horpc mbu'ndongx. Hnangv naaiv nor oc. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai, doqc jangx mbuo doqc jiex daaih naaiv, Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'6 yiemc, da'8 yiemc, da'10 yiemc, dongh naaiv buo yiemc Ging-Sou, yiem jiex daaih mbuo doqc naaiv oc. Jiex mingh mbuo borqv jienv. Yaac gorngv taux gorngv gaux nyanc gaux hopv oc, gorngv taux gaux nyanc gaux hopv nyei jauv, mbuo buatc taux gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Yesu Tin-Hungh hnangv nor mbuox mbuo. Yiem naaiv ninh gorngv, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. Yiem Matv^taai Sou da'6 zaang 11 yiemc mbuo fiev jienv gorngv, hnangv naaiv, ih hnoi mbuo maaih gaux nyanc ih hnoi hnangv, njang hnoi maaih njang hnoi nyei buonc. Ging-Sou fiev jienv gorngv, heuc mbuo maiv dungx nzauh taux njang hnoi nyei jauv, njang hnoi maaih njang hnoi nyei nzauh. Zeiz nyei fai? Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo. Ninh gorngv mbuox mbuo, ih hnoi maaih gaux nyanc hnangv, mbuo mv dungx taux, mv dungx mauv. Taux gorngv nza'heix gorngv dieh hnoi maiv nyanc fai oc. Naaiv oc, mbuo mangc taux hnangv nor. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv nyanc hopv nyei jauv oc. Nyanc beuv oc, aengx bieqc taux gorngv, jangx gorngv mbuo buatc taux gorngv nyanc beuv. Gorngv nyanc beuv hnangv haaix nor oc, mbuo buatc taux naaiv, nziex meih nyei hnyouv, meih mbuo nyei hnyouv zoux maux la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Gorngv mbuo nyanc beuv, mbuo maaih blatc camv cung, mbuo blatc mauv cung nor, ndau wuov, mbuo la'kuqv Tin-Hungh, la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo kungx jangx mbuo mauv nyei ga'naaiv, kungx jangx mbuo nyei zinh nyaanh hnangv, kungx jangx gorngv mbuo nzauh heix taux gorngv mbuo mv maaih nyanc maiv hopv, kungx oix zuqc jaax jaax jienv camv jienv mingh hnangv. Mbuo buatc taux mauv mienh, mauv ga'naaiv nyei mienh maaih deix zornc zinh zornc nyaanh, maaih deix zornc duqv camv gorn, mv baac ninh mbuo ganh mv duqv longc, nzuih jienv. Nqa'haav ziouc naaic butv baengc fai ziouc naaic guei seix mi'aqv. Zornc duqv kouv gorn, mv baac mv duqv nyanc mv duqv hopv, mv duqv deix zinh nyaanh longc, mv duqv mingh haaix ndau nziaauc, kungx mangc jienv zinh nyaanh dorngc, dorngc hnangv. Naaic maaih njien-youh hnyouv nyei fai? Mv maaih njien-youh hnyouv. Ziouc naaic nzuonx guei seix mi'aqv. Liuz maaih ziangh hoc yaac zornc duqv camv daaih bun fu'jueiv oc. Nqa'haav hingv mbuo jiex seix bun fu'jueiv dorh naaic daaih mborqv daav win-wangv yaac maaih oc. Fih hnangv nyei, haih zoux benx ziex nyungc nyei jauv. Hnangv naaiv, wuov, gorngv mbuo leih go Tin-Hungh nor, mbuo maaih naaiv deix jauv daaih gunv mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, bun mbuo mangc taux ih hnoi nyei jauv oc, bun mbuo buatc taux gorngv nyanc beuv, nyanc beuv se bun mbuo gorngv taux gorngv blatc nyanc beuv cung, zungx cung, la'kuqv cung, nyanc duqv kuv haic nor mbuo la'kuqv, la'kuqv, la'kuqv. Dongh mbuo horpc zuqc taaih nyei, horpc zuqc ceng Tin-Hungh nyei, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei, dongh dorh mbuo dongh njoux mbuo dauh, mbuo la'kuqv mi'aqv. Naaiv oc, mbuo mangc taux naaiv se dongh naaiv dauh hungh nduov tov nyei eix leiz oc. Yiem naaiv jangx mbuo doqc jiex daaih naaiv mbuo mangc gaax yiem Nzamc Leiz-Latc da'8 zaang 14 yiemc wuov. Mbuo gunv koi daaih doqc duqv oc, aengx ganh doqc jiex nzengc. Mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv, gorngv taux deix jauv, mienh beuv mauv ga'naaiv nyei jauv hnangv haaix nor oc. Jomc daaih ziouc nimc ga'naaiv oc. Naaiv zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc buangh maiv dungx aengx nimc. Daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong yungz ganh nyei maengc, yaac nzie mienh jomc mienh. Yiem E^fe^so da'4 zaang 28 yiemc wuov oc, ninh gorngv, se gorngv zinh ndaangc mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, dongh mbuo zoux jiex daaih nyei maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo oix zuqc guangc oc. Oix zuqc guangc. Jangx taux mbuo, mv daan mbuo mauv zinh mauv nyaanh mv baac hnangv ndor mbuo ndorm mun cuotv mingh mbuo oix zuqc zoux horpc oc, zoux horpc nyei jauv, zoux zien longc zien leiz. Mangc taux mbuo mingh ndau ndoqv mbatc mbiauz fai nyei jauv yaac fih hnangv, mbuo maiv horpc zuqc mauv. Ih hnoi mbiauz nyanc diux camv gorx, ih hnoi baengx njiec baengx njiec nyanc aqv, mv baac ninh bun ziangx yaac hnoi biaa dauh fai oc. Mv baac meih la'kuqv mi'aqv, buatc wuov, buatc mbiauz blatc camv cun mbiauz, nzueic cun mbiauz blatc nyanc diux daaih buatc duqv sun haic. La'kuqv wuov zien leiz, la'kuqv wuov hungh jaa dingc ziangx gorngv bun meih mbu'ziex dauh nyei la'kuqv nyei. Kungx mangc jienv mbatc mauv hnangv, gorngv yie zuqc mbatc taux naaiv ih hnoi blatc hnoi longx haic, ih hnoi yie zuqc mbatc taux kungx siou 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 oc. Gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo zuqc dingh oc, mbuo zuqc dingh zoux horpc. Gorngv mbuo mv zoux horpc, maaih ziangh hoc mbuo haih buangh zuqc kouv nyei jauv oc, haih buangh zuqc kouv nyei jauv. Mbuo ba'laqc zoux jiex jaax, Tin-Hungh mv bouc oc, Tin-Hungh ninh oix njaaux mbuo. Hnangv naaiv mbuo zuqc yiem horpc, mbuo zuqc ei zien leiz, ei Tin-Hungh njaaux mbuo, heuc mbuo haaix nyungc zoux duqv mbuo zoux, haaix nyungc zoux mv duqv mbuo zuqc guangc oc, zuqc guangc. Hnangv naaiv mbuo, dongh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv, maiv horpc zuqc zoux nyei jauv nor, mbuo zuqc guangc, tov Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex oc, guangc deix jauv. Setv mueiz oc, setv mueiz, mbuo mangc taux gorngv, mbuo jangx taux ninh gorngv maiv dungx mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo zuqc bun maaih deix nyei, maaih naaiv nyungc hnyouv gunv mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih. Tin-Hungh maiv guangc meih. Tin-Hungh buatc meih qiemx zuqc. Tin-Hungh ceix ziangx bun meih. Ninh buatc meih, ninh bun meih nyei zingh nyeic, goux meih nyei hmuangv doic. Meih maiv zuqc dongh wuov nyei hnangv mauv zinh nyaanh nyei jauv oc. Tin-Hungh ninh gorngv ninh maiv leih meih, ninh yietc liuz maiv guangc. Ninh, da'faanh mbuo sienx kaux ninh, mbuo longc, ganh longc ninh hnangv. Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo zuqc, mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv, mbuo buangv hnyouv. Mbuo yaac mv zuqc hnangv ndau wuov zuqc hnoi-hnoi mbuo zoux gaux siang, maiv maaih ziangh hoc hitv kuonx fai maiv maaih ziangh hoc nziaauc caux mbuo hmuangv doic fai jiu tong nyei jauv, maiv maaih ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh fai kungx mangc jienv zinh nyaanh bietv. Mbuo yaac mv zuqc zoux. Tin-Hungh ninh mv bun mbuo hnangv nor. Mv bun mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor bietv daaih uix mbuo nyei hmuangv doic. Tin-Hungh heuc mbuo gorngv, ndau wuov, da'faanh ganh longx ninh, ganh longx ninh, buangv hnyouv dongh ninh bun ceix bun mbuo maaih nyei wuov dauh bun zoih. Ih hnamv daaih mbuo dauh dauh yiem naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yietc zungv, ih hnamv daaih mbuo dauh dauh ganh longx Tin-Hungh, mbuo benx bun zoih mienh aqv. Bun zoih mienh aqv. Naaiv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo zaah mangc gaax, zaah mangc gaax, mbuo yiem ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, mbuo hnangv beiv hnangv mbuo maaih naaiv norm question hnangv naaiv dauh hungh, naaiv deix ninh tov nyei i nyungc, meih mbuo oix tov hnangv nor, oix tov oix duqv haaix nyungc, oix Tin-Hungh nyungc. Yiem mbuo nyei maengc, zaah mangc gaax mbuo, mbuo zungv mbenc hnyouv daaih bun mbuo oix hnangv nor. Naaiv ih hnoi laengz zingh camv oc, bun mbuo duqv buatc taux hoqc taux, juangc jienv hoqc taux mangc taux mv dauh hungh ninh tov nyei, ninh tov nyei ndo wuov, ninh oix nyei jauv, ninh oix yiem seix zaangc ninh oix kuinx, ninh oix zoux hnyouv zingx ziepc zuoqv hnyouv caux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo ni, mbuo deix meih caux yie, mangc gaax mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh, mbuo maaih waac naaic caux Tin-Hungh nyei fai? Mbuo oix duqv haaix nyungc nyei fai oc? Mbuo naaiv yiem mbuo nyei hnyouv mbuo ndorm muonz oc, yiem mbuo daux gaux nyei ziangh hoc oc. Yiem wuov Hipv^lu oc, yiem Hipv^lu Sou 13 zaang 6 yiemc wuov oc, yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv. Naaiv mbuo duqv mangc taux ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei yiem naaiv oc, gorngv taux gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie oix duqv i nyungc meih oc. Naaiv duqv mbuo duqv hoqc jiex daaih. Da'nyeic mbuo taux gorngv dongh ninh i nyungc ninh oix duqv, ninh oix Tin-Hungh tengx ninh, ninh tov nyei, ninh oix bun ndo wuov, maiv dungx tov bun gorngv-baeqc caux jaav nyei waac fai butv zoih nyei, la'jomc fai butv zoih fai caux jienv maaih nyanc maaih hopv nyei jauv, gaux nyanc gaux hopv hnangv. Ninh oix hnangv naaiv nor bun mbuo. Laengz zingh oc, bun mbuo ih hnoi duqv mangc taux juangc jienv nor, ndo wuov, mbuo nyei Ging-Sou nzengc naaiv oc, ndo wuov, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qangx se caux jienv mbuo nyei ganh caux jienv mbuo yietc zungv duqv juangc jienv taan. Ndo wuov, tengx jienv mbuo ganh ndo wuov, yie ganh se maiv haih gorngv duqv ndongc haaix oc, mbuo nyei zien-zien naaiv deix Ging-Sou naaiv se gorngv mbuo maaih ndo wuov Ging-Sou borqv jienv mingh camv nyei ndaauv nyei, mv baac mbuo maiv ziangh hoc daaih ndo gorngv taux mv deix jauv. Gengh gorngv duqv nzengc nor, gengh ndo wuov ba'laqc lauh, mbuo longc ziangh hoc camv nyei. Nor wuov, yie ganh yaac ndo wuov siepv nyei, maiv maaih ziangh hoc daaih ndo wuov nyei, haih gorngv duqv gauh muonc naaiv weic zuqc naaiv benx ndo wuov, yie gengh ndo wuov nyei, maiv maaih ziangh hoc ganh ndo wuov nyei mbenc deix hnangv naaiv hnangv. Mbuo mbuo hnangv ndo wuov nyei, tov mienh muoz-doic tengx jienv daux gaux, ndo wuov nyei, jaax jienv mbuo nyei dorh nzung mienh oc, diex nor tipv wuov yie maiv maaih qangx wuov dorh mbuo nyei guanh oc, nziaaux meih fai mbuo nyei guanh fai zuqc tengx yie aengx dorh norm leiz-baaix weic zuqc yie oix zuqc aengx wuov aengx buangh mbuo nyei fin-saeng nyei gong naaiv wuov, weic zuqc ninh norm ziangh hoc ninh mau camv nyei, ninh qiemx zuqc ndo wuov bun ninh i kuonx oc, bun ninh i kuonx nor ndo wuov, diex nor leiz-baaix nor yie borqv jienv, yie naaiv wuov juangc jienv taan naaiv Ging-Sou yie naaiv mingh. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dorh ziex Ziouv beiv mbuo baengh orn ih hnoi duqv juangc jienv yie naaiv baaux nzung ceng meih, taaih meih Ziouv Zaangc Diex, yaac duqv juangc jienv taan deix Ging-Sou. Tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dorh deix Ging-Sou yiem mbuo maengc daaih longc, zoux ziangh jienv yiem mbuo hnyouv daaih, bun yie mbuo haih zoux horpc, bun yie mbuo dorh yie mbuo yiem baamh gen, dorh yie mbuo m'zing mangc, laav yie mbuo m'zing mueic, bun yie mbuo hnyouv hanc nyei jauv yietc zungv Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo haih yiem Ziouv Tin-Hungh haih maaih ziepc zuoqv hnyouv, hnyouv zingx hnyouv, zoux hnyouv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv caux Ziouv horpc hnyouv, bun yie mbuo haih zoux horpc, mv dungx maaih zuiz maaih naaiv nyungc ndo wuov daaih yiem yie mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic. Tov meih cing-nzengc nyei qaqv tengx yie mbuo caux yie mbuo dongh yiem goux jienv. Dauh dauh maaih baengh orn aengx taux diex norm leiz-baaix bun yie mbuo buangv nzengc nyei naaiv, ceng Ziouv oc Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv zorqv deix Ging-Sou caux ih hnoi baaux nyei nzung yietc zungv fungx bun Ziouv. Tov meih cing-nzengc nyei Singx Lingh caux yie mbuo yiem goux jienv dauh dauh baengh orn nyei naaiv, mbuo ceng Ziouv mingh douh. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Yesu mbuox. Aamen.